Hi sathi khan, sob bhal ase na? Bishi der piche te ahise de, sathi duijon bi na nijor nijor la kam upai nai. To aji moi AS Gadget Store te ahi kena ase. Apuni khan poila para bi bishi morom di kena ahise. To location tu kobole kam nai, hoile bi koi dibo. Thik etu Nagaland gate na, olop par hoi kena ni 200 meter eneka ahise koile tu right side te pai jabo. Hoile jodi apuni khan confuse khai thakise koile tu contact number tu moi description te di kena ase, tai khan laga apuni khan phone kuri kena bi hudibo paribo koi kena janai di ase. To aji brother para explain kuri dibo. Brother, apuni laga naam kun ase ekbar koi dibi tai khan. Moi la naam Saurabh ase. Moi AS Gadget Store te kam kuri ase na. To moi aji Android te bi ase, iPhone te bi latest model khan ase, 16 Pro ase, 15 Pro Max ase, 15 Plus ase na. Aro Android te bi, Samsung te bi dangor model ahi kena ase, S24 Ultra, S23, OnePlus te bi ahi kena ase, iQOO te bi ahi kena ase, Redmi te bi ahi kena ase. To moi apni ke sobse komti range te ki ki phone pabo, komti range pora dangor model pora te moi apni ke dekhai dibo. To moi video itya start kuri dibo. Ekta ekta kuri kena, late na kuri kena, moi to itu Redmi te jao na. Itu Redmi Note 5 thakibo, 4 GB RAM, 64 GB storage, itu la price thakibo 4000. 4000 te 4 GB RAM la pai jabo. Itu piche te Realme te jao moi khan, Realme 8 5G thakibo, 8 GB RAM, 128 GB storage, 5G phone thakibo, aru itu la price thakibo only 9000. Shop te ahise koile, dada la naam loise koile, aro discount pai jabo apni ke. Itu Realme X7 ase, 5G phone thakibo, 6 GB RAM, 128 GB storage, itu la price thakibo 8500. Utu piche te Redmi Note 8 Pro la moi la hate bishi phone ahi kena ase, RAM ROM alag thakibo, 6 GB RAM, 64 GB storage la loise koile 6000 te pai jabo 6 GB RAM la, aro 6 128 GB la loise koile 6500 pai jabo, aro 8 GB RAM, 128 GB storage loise koile 7000 te apni ke pai jabo Redmi Note 8 Pro. Utu piche te Honor te jabo. Honor thakibo itu la 6 GB RAM, 128 GB storage thakibo, itu la price thakibo 7000. Utu piche te Realme X7 Max thakibo, 8 GB RAM, 128 GB storage, itu la price thakibo 11,000, display fingerprint thakibo itu. Utu piche te aro ekta Honor la ase, Honor 10 Lite ase, 6 GB RAM, 64 GB storage, itu la price thakibo 6500, mint condition te thakibo na. Utu piche te 9R, OnePlus 9R thakibo, 8 GB RAM, 128 GB storage, itu la price thakibo 11,000, condition to brand new nisna hi ase. Utu piche te Redmi te aro jabo, Redmi Note 12 Pro thakibo, Redmi Note 12 Pro Plus 5G thakibo, 8 GB RAM, 256 GB storage, itu la price thakibo 13,000 only. Utu piche te Redmi Note 5 464, price 4000 thakibo. Utu piche te Redmi A2, 4 GB RAM, 64 GB storage, price itu la 4000. 4 GB RAM la 4000 te hi apni ke pai jabo. Itu Note 7 Pro ase, 6 GB RAM, 128 GB storage, 6000 only. Utu piche te aro ekta OnePlus 9R ase, 8 128, 11,000. Utu piche te Realme 3, 464, 5500 Realme la ase. Back side fingerprint pai jabo, itu Realme 8 ase, side fingerprint pai jabo, itu 5G phone thakibo, Realme 8 5G, 4 GB RAM, 64 GB storage, price 8000 thakibo. Shop te ahise koile aro discount pai jabo. Utu piche moi khan aro Android te jabo. Aro apuni khan para hodai demand kore na, kamti kamti laga dam te bi ani dibi koi kena. To Android te to iman kamti kamti laga dam bi ase, apuni khan dikhi ase. Aro yate para jai kena Samsung Galaxy S24, S22, itu khan sob ase, ini brother para explain kurina jabo. Aro brother para koise na, moi la naam loi kena ahibi, apuni khan ke discount pai jabo. To chalo, aro Realme para jabo. Realme 11 Pro Plus thakibo 5G, 12 GB RAM, 256 GB storage, curve display thakibo, display fingerprint thakibo, itu la price thakibo 17,000, 5G phone thakibo. Storage bi bisi pai jabo apni ke. Utu piche te Realme 7 Pro 5G phone thakibo, 6 128, price thakibo 7500. Utu piche te aro Note 8 Pro te jabo moi khan, Redmi Note 8 Pro, 8 GB RAM, 128 GB storage, 7000 apni ke koise, duita piece bachi kena ase, 8 128 GB la. Utu piche te Note 7 Pro, 6 GB RAM, 128 GB storage, 7000, 6 GB RAM la 6000 te pai jabo, 6 GB RAM la 6000, Redmi Note 7 Pro. Utu piche te Redmi K50i, 6 GB RAM, 128 GB storage, itu la price thakibo 10,000. Utu piche Xiaomi 11X 5G phone, 8 128 GB storage, price only 10,000. Side fingerprint thakibo itu bi. Utu piche te MI 11T Pro 5G, 8 GB RAM, 128 GB storage, price only 12,000. Utu piche Samsung te jao moi khan. Samsung S21 thakibo moi la te. Display fingerprint thakibo. Sob okay condition te ase. Sabo pare apni, smooth bi bishi ase. Etu la S21 5G, 8 GB RAM, 128 GB storage, price 17,000. Shop te ahibi, dada la naam loi kena aro discount pai jabo apni ke. Utu piche te S21 FE, S21 FE thakibo moi la te, 8 GB RAM, 128 GB storage. Itu loise koile white color la 13,000 thakibo, purple color la loise koile same model ase S21 FE, itu 12,000 te pai ase itu. Same ase. Utu piche te Galaxy A23, 6 GB RAM, 128 GB storage, price thakibo only 6500. 6 GB RAM, 128 GB storage. Utu piche te Samsung la S21 Plus 5G, 8 GB RAM, 128 GB storage, 5G phone thakibo, price thakibo only 19,000. Itu olop bhangi kena ase, itu nimite bishi sosta te di ase, 19,000, S21 Plus. Utu piche te Ultra te jabo, S23 Ultra ase, 12 GB RAM, 256 GB storage, curve display thakibo, price thakibo 52,000. 100x zoom thakibo itu la. Utu piche next te S24 Ultra bi ahi kena ase moi la te, S24 Ultra, 12 GB RAM, 256 GB storage, 62,000 te pai jabo. Exact 1 year hoi jaise itu la, box, cable, bill sob pai jabo. S24 Ultra only 62. Utu piche te OnePlus te jabo, with box ase, OnePlus 10R, 8 GB RAM, 128 GB storage, price only 13,500. Dukan te ahibi, discount pai jabo apni ke. Utu piche te OnePlus 8 5G phone thakibo, 8 128 GB storage, price 12,500, display fingerprint thakibo, curve display thakibo itu. Utu piche te 9RT, OnePlus 9RT, 8 GB RAM, 128 GB storage, price only 12,000. Utu piche te 11R, OnePlus 11R, 8 GB RAM, 128 GB storage, price only 20,000. Itu bi curve display, display te fingerprint pai jabo apni ke. Utu piche te OnePlus Nord, OnePlus Nord CE2, 8 GB RAM, 128 GB storage, price only 11,000. Itu ase Redmi Note 13 Pro, 5G thakibo, 8 GB RAM, 256 GB, olop back panel crack ase, itu la 15,000 te bikai thakise, discount kuri kena 13,500 kuri dise. Redmi Note 13 Pro Plus. Utu piche te Pixel te jao moi khan, Google Pixel ase, moi la ate tinta ase, Pixel 6a. Google Pixel 6a, poila te moi khan 14,500 te bikai thakise, itya discount kuri kena 13,500 te di ase. Pixel 6a, 8 GB RAM, 128 GB storage thakibo, 6 128 GB la 13,500, 8 128 GB la 14,000 thakibo. Utu piche te Pixel 7a, Pixel 7a thakibo, 8 GB RAM, 128 GB storage, price only 19,000 thakibo, with box ase itu. iQOO te jao moi khan, iQOO Z9 5G, 8 GB RAM, 128 GB storage, price only 9000 thakibo. Utu piche te itu bi ase, iQOO la with box ase, iQOO Z6 Lite, 1 year la warranty pabo, company warranty thakibo itu. Itu la price thakibo 11,000, 5G thakibo itu, 1 year la warranty pabo, open box ase itu. Utu piche te iQOO Z3 5G, 8 GB RAM, 128 GB storage, 256 GB storage thakibo. Itu la price thakibo only 10,000 with box. To Android la to emani ase, aro notun stock ahibole ase kali porsu din te, to aro update janai dibo apni ke. Itya moi apni ke iPhone te update dekhai dibo. Ek minute. To iPhone 16 Pro jabo moi khan, latest model Pro. Itu iPhone 16 Pro ase, 256 GB storage ase, with box ase. Itu la bill bi pai jabo, only 2 months use. Only 2 months use ase. Price na koi bisi sosta pura di ase, 93,000 only. Only 2 months use. Bill, box sob pai jabo itu te. 16 Pro 256 GB. Utu piche te 15 Pro Max te jabo. 16 Pro itya hoise, itya 15 Pro Max 256 GB thakibo. Itu la battery health 85% thakibo. Itu la price ase only 76,000, 15 Pro Max. Utu piche te 14 Pro Max with box ase. Itu la battery health 85% thakibo. Storage ase 256 GB. Itu la price thakibo only 62,000, 14 Pro Max. Utu piche te aro moi la ate 15 Pro bi ase, 16 Pro, 15 Pro, 15 Pro Max sob ahi kena ase moi la ate. 15 Pro 128 GB, battery health 90% thakibo, price thakibo apni la 69,000 only, 15 Pro. Utu piche te aro ekta 14 Pro Max ase, 128 GB, Etu la battery health ase 84%. Etu la price thakibo apni na 60,000. Aru etu apni jani thakibo 14 Pro Max ase, display change ase, ki ase etu moi koi kena di ase. Display change ase, premium quality display hali kena ase, 10 days testing warranty bi pabo. Etu la price thakibo only 49,000. Battery health apni la 87% thakibo, 14 Pro Max 128 GB thakibo etu. Etu 13 Pro Max moi la te duita ase. 13 Pro Max 512 GB, battery health 84%, etu la price 52 hoi jabo. 13 Pro Max 256 GB, battery health 86%, etu la price thakibo 50,000, 52, 50, etu thakibo na. Etu piche te aro ekta 13 Pro Max 128 GB, battery health 76%, etu nimite price bi bishi komti hoi kena ase, only 30,000, 30,000 te pai jabo. Etu piche te 12 Pro, 12 Pro 256 GB, battery health apni la 88% thakibo, 256 GB ase, price ase 32,000. Etu piche te 12 Pro, etu 256 thakise, etu 128 GB ase, 128 GB, 12 Pro 128 GB, battery health 75%, price na kuri bishi price komti kuri di ase, only 24,000, 12 Pro 128 GB, only 24,000. Etu piche te XS Max gold color te last piece bachi kena ase. Aji aise etu stock te 64 GB, price only 15,000, 11 Pro Max, oh, iPhone XS Max thakibo etu, XS Max 15,000 only. Etu piche te iPhone 15 with box ase, iPhone 15 128 GB, battery 81%, price only 43. Sob te ahi dada la naam lui discount pai jabo apni ke. Etu piche te 15 Pro moi la hate duita ase, 15 Plus, 15 Plus thakibo, 128 GB thakibo duita bi, ekta la battery health 87 thakibo, ekta la 88% ase. Etu phone loise koile 1 year la warranty pabo, 1 month la company warranty pabo. Etu la price ase 51,500 only. Etu 1 year use ase, etu la price thakibo 51,000, etu 51,500, etu 51,000 thakibo. Etu piche te 14 Plus, 14 Plus 128 GB, battery health 86%, price thakibo 35,000 only, 14 Plus. Etu piche te 13 te jabo moi khan, 13 128 GB, 4 months warranty pabo apni ke shop la side pura. Aru etu piche battery 100% thakibo, price thakibo only 32,000, 4 months warranty dibo shop la side pura. Etu without warranty ase, iPhone 13 128 GB, battery 96%, price only 29,000 thakibo. Etu iPhone 14 ase, display change kuri kena ase, premium quality display hali kena ase. Etu la price thakibo only 30,000, 30,000. Battery health 85%. iPhone 12 128 GB, battery health apni la 86%, price only 23,000 thakibo etu la. Etu bi iPhone 12 ase, 128 GB, battery health 100%, etu la bi price thakibo apni la 23,000. Etu piche te iPhone 12 64 GB, price only 21,000 thakibo, battery health 85%. Etu piche te 11 Pro Max white color ase, battery health apni la 73% thakibo, price thakibo only 20,000, 11 Pro Max. Etu piche te iPhone 11 te jabo, iPhone 11 4 months warranty dibo, etu shop la side pura kuntu warranty di ase, etu phone logote apni ke charger pabo, 20 watt charger without warranty bi apni ke 5 watt charger adapter duita bi pai jabo iPhone te. Etu la 4 months warranty thakibo, price thakibo only 18,000. Etu piche te iPhone XR, iPhone XR te jabo, XR 100% battery health, 128 GB, 4 months etu te bi warranty ase. Etu la price thakibo 16,000. Kuntu warranty te ase, etu te tempered glass khan free pai jabo apni ke. Etu iPhone XR ase, 64 GB, price thakibo 12,500, etu te warranty nai. Etu nimite price bi bishi komti pura pai ase. Etu piche te iPhone 8 Plus 64 GB thakibo, price thakibo only 11,000, 8 Plus mint condition te thakibo. Etu piche te moi la hate duita phone ahi kena ase, iPhone X 64 GB duita bi ase, price thakibo apni la 12,000 only, iPhone X. To aji la stock to kuntu etu, oh, pahori jaise. Etu iPhone la watch ase, etu Apple Watch SE ase, etu la box ke charger sob pai jabo. Price na kuri bishi discount te di ase, only 7,000 te iPhone la watch pai jabo. Watch SE series ase etu. Etu actual price te kiman nishina thake? Actual price ase etu 20 plus thakibo, actual price 30 something thakibo etu. Apple Watch SE ase, bishi dangor model ase. To etu nimite 7,000 te only di ase, offer price te ase etia. Etu ase. Hoise na? Hoise. Chalo, thank you so much, brother. Ekdom bhal para explain kuri dise apuni khan ke. To apni khan sob bujise koi kena bhabna kuri ase. Aro brother para kiman koise, sabi iPhone te bi display change hoise koile change kuri ase na. Aro jodi etia toh iman enika toh nai, hoile bi battery change hoile bi tai khan battery change ase koi dibo apni khan ke. Etu karne chinta nokuribi. Aro ki ase etu genuine ase. To apni khan ahi kena shop visit kuribi. Aro plus moi laga video sai kena ahishe kobi. Koise koile apni khan extra bonus bi dibo tai khan offer na. Komti kuri dibo. To phone khan tu enika ase. Aro brother para koa nishina tai khan la stock aro ek dui tin din te bi ahibo koa ase. Hoi, hoi, everyday ahi thake. Hoi, etu karne apni khan jodi yate pasand nathakise koile bi dusra stock ahi ase, to apni khan pai jabo koi kena etu bi janai di ase. Aro contact number tu moi description te di kena ase, apni khan bishi dur te thakise koile contact kuri kena bi apni khan la pasand laga phone tu ase na nai etu bi hudibo paribo. Etu karne aji laga video tu yate para he end kuri dibo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi aro moi laga next video te log pabo de.